Nyob zoo ntawm no tus me phooj ywg, kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav rov qab los pom kuv cov lus thiab koj cov lus nyob hauv no. Daim channel thiab cov duab no yog koj cov na, cov neeg uas tuav riam tuav phom no tej zaum kuv yuav tsis paub los kuj hais tsis tau, ho tej zaum kuv twb paub los hais tsis tau. Ho cov neeg no tej zaum yog koj cov los kuj yog hais tsis tau, ho koj pom nyob hauv YouTube koj lam muab tso xwb los kuj hais tsis tau. Koj tau hais tias koj tau nyob tom hav zoov tau 27 xyoo koj mam tawm los, xyov koj yog nyob tim Nplog los, los xyov yog koj tuaj mus rau lub teb chaws twg, los xyov yog koj twb tawm los rau tim Nplog koj mam xam phaj tuaj mus rau kwv tij neej tsa mam raug tos koj dua ua passport visa tuaj raws li xav tham thub nyob rau hauv nab qhuab loos Vias Cas los kuv tsis paub. Tab sis koj tau hais li ntawd lawm no ces kuv thov caw koj sau kuv tus foos no hu tuaj rau kuv wb mam sib tham qhov meej tseeb. Kuv tus foos yog 226 606 226 606 9254. Kwv tij neej tsa leej twg xav paub tseeb hu tau tuaj rau kuv. Thaum koj muab koj qhov nyiaj hu tau tuaj lawm kuv yuav cia li hu kuv lub xov tooj ib lub hlis free tuaj rau koj. Kuv lub xov tooj no nws xam maj khoo tau ciam teb Mexico los ti pem Alaska los rau lub teb chaws Australia mas tsis tau, tiam sis lub teb chaws Canada kuv hu tau mus tiv rau koj 24 xuab moos. Kuv lub xov tooj no kuv tau ib lub hlis 66 dollar. Yog kuv hu rau ob lub teb chaws xws li Amelikas, Canada, ti nkaus pem Vancouver los mus rau sab tom Alaska ntau ntau lub state nyob rau nab qhuab luam Washington, los mus rau New York, los mus rau Saint Paul, Minnesota, California, thiab ntau ntau ntawm Detroit no los yog lub teb chaws Canada, kuv yuav xam maj nrog koj tham tau txhua txhua lub caij, koj thiaj paub tseeb. Kuv xav paub qhov tseeb hais tias koj nyob tau 27 xyoo no koj yog tus me phooj ywg twg es tsam no koj ho hais lus tawm li ntawd. Kuv tus kheej no saud yeej yog muaj ntuj hauv muaj av, Zoov Zuag tus kav xwm yog kuv na, tus me phooj ywg. Tsis xoom xwb noog mus rau Zoov Zuag cov kwv tij xwb los mas, seb yog leej twg thiab leej twg ua Zoov Zuag ob tug kav xwm xwb. Es li no xwb tau lawm, hu rau kuv tau na, es kuv hais me me rau koj xwb. Koj hnov lawm hu tuaj wb sib tham, lwm tus xav hu los hu tau tuaj na. Es kuv tus naj npawb xov tooj kuv qhia ob lwm nkaus lawm ces nej yuav paub zoo lawm. Tus twg hu tau free los ho hu, hu tsis tau free los rau nyiaj rau hauv, kuv mam tig rov hu free rau nej. Kuv lub xov tooj 66 dollar tau ib lub hlis, kuv hu rau Amelikas, Canada, cov lav Hmoob no nyob hu tau txhua lub caij 24 xya. Vam thiab ua tsaug rau nej sawv daws tus hais tias tsis xav hu los cia li hu tau tuaj, ua nej tsaug na.